Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. InsyaAllah kita akan teruskan sedikit yang dia Talbisul Iblis. Dan kita sedang bicarakan Al-Bab Tsalis, bab yang ketiga daripada 13 bab dalam buku ini. At-Tahdhir min fitani iblis wa makaidihi, yakni bersikap waspada terhadap fitnah dan tipu daya iblis. Dijelaskan oleh pengarangnya bermula pada muka surat 46 bermula daripada 46 hinggalah 59. Banyak sudah yang saya telah sampaikan dalam bab yang ketiga ini, seperti mana kita bicara 2 siri tentang khutuwat syaitan, langkah syaitan. Kita bicara tentang makaidus syaitan di Bani Adam, tipu daya syaitan bagi anak Adam. Kita juga bicara tentang turukus syaitan fi idlalil insan, cara-cara yang telah dilakukan oleh syaitan bagi menyesatkan manusia. Itu tajuk-tajuk yang telah kita pelajari pada bab yang ketiga ini. Karena tajuk yang ketiga ini atau bab yang ketiga ini salah satu daripada 13 bab yang hendaklah diberi perhatian lebih, memandangkan sesuai dengan tajuknya pun At-Tahdzir, yakni sentiasa mengambil sikap berwaspada, berhati-hati sepanjang masa, memandangkan iblis dan syaitan begitu bijak memanfaatkan peluang, sekecil apapun peluang yang ada. Iblis dan syaitan tidak mau melepaskannya begitu sahaja. Sebaliknya mereka akan gunakan, manfaatkan peluang ini untuk terus menyesatkan dan memperdayakan manusia.
bagi iblis dan syaitan, besar atau kecilnya kejayaan menyesatkan manusia tidak menjadi masalah. Nampaknya iblis dan syaitan tidak begitu ambil berat, sungguh pun berpenat-penat menyesatkan manusia, tetapi kejayaannya hanya kecil dan sedikit. Bagi iblis dan syaitan tidak jadi masalah. Beberapa hadis yang memberi peringatan kepada kita betapa kita perlu terus meningkatkan kewaspadaan terhadap iblis dan syaitan daripada tipu daya dan fitnahnya, sebagaimana hadis yang dinyatakan dalam buku itu, muka surat 51. Dalam muka surat 51, hadis yang bawah sekali yang pernah saya sampaikan pada siri-siri yang lalu. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha lailah. Aisyah pernah menceritakan bahawa suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah keluar meninggalkan Aisyah. Qalat faghirtu alaihi. Lalu Aisyah berkata, esok harinya aku pun cemburu kepada Nabi. Kenapa malam hari di mana malam itu yakni Nabi sepatutnya berada di rumah Aisyah, tapi tiba-tiba keluar. Faja'a fara'a ma asna'. Nabi pun datang dan rupanya Nabi pun tahu apa yang aku lakukan. Faqal, Nabi bersabda, malaki ya Aisyah aghirti. Nabi bertanya pada Aisyah, apa yang berlaku padamu wahai Aisyah? Adakah engkau cemburu? Faqultu, lalu aku menjawab, wa mali la yagharu mithli ala mithlik. Ya Rasulullah, apakah mungkin orang sepertiku tidak cemburu kepada orang sepertimu? Adakah mungkin orang seperti aku tidak cemburu kepada orang seperti engkau? Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, aqad ja'aki syaitanu. Adakah syaitan engkau telah datang? Adakah syaitan engkau telah ada bersamamu sekarang ini? Qalat, Aisyah menjawab, ya Rasulullah, awa ma'iya syaitan? Ya Rasulullah, adakah ada bersamaku syaitan? Qala na'am, Nabi jawab ya. Qultu, aku berkata, wa ma kulli insan? Adakah tiap-tiap manusia pun ada bersamanya syaitan? Qala na'am, ya. Aku, kata Aisyah, berkata, wa ma'aka ya Rasulullah? Dan adakah ada bersama engkau pun syaitan? Qala na'am, ya. Walakin Rabbi a'anani alaihi an aslama. Tetapi Tuhanku telah melindungi diriku sehingga aku selamat. Dia tidak lagi dapat memecahkan aku. Hadis ini, ya mas sekalian, dan juga hadis yang lain, contohnya hadis yang kedua, surah 53, ma minkum min ahadin illa wa qad ukila bihi qarinuhum minal jin. Qalu wa iyyaka ya Rasulullah? Qala wa iyaya illa anna Allah a'anani alaihi fa aslam
fala ya'muruni illa bihaq. Tidak seorang pun daripada kamu sekalian melainkan dia sentiasa ditemani oleh jin dan malaikat. Para sahabat bertanya, apakah engkau juga ya Rasul? Baginda Nabi menjawab, aku juga. Hanya sahaja Allah telah menolongku. Dan dia pun, yakni syaitan, telah menyerah. Dia hanya menyuruh aku berbuat baik. Berbuat baik. Dan juga hadis yang ketiga, hadis daripada istri Rasulullah SAW, yakni Sofiyah binti Huyai, adalah Nabi SAW mu'takifan, dia sedang itikaf di masjid. Fa'ataituhu azuruhu laylan, aku datang menemuinya pada malam hari. Hadastuhu tumakumtu Engqariba maqa faqama maya liyaqabilani, aku pun bercakap dengannya, kemudian aku berdiri. Qariban faqama, untuk balik, lalu Nabi SAW pun berdiri untuk mengantarku. Famarra rajulani minal ansar radhiyallahu anhuma, berlalu lewat di tempat itu dua orang Ansar. Falamma ra'a Nabi sallallahu alaihi wasallam masra'a, tatkala Nabi melihat kedua sahabat Ansar asra'a, yakni berjalan cepat, bergegas pergi. Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala rislikuma innaha Safiyatu binti Huyai. Nabi pun berkata, berjalan berlahan-lahanlah engkau, jangan terlalu cepat-cepat. Sesungguhnya perempuan yang ada di siku itu adalah Sofiyah binti Huyai, istriku. Lalu kedua sahabat tadi berkata, subhanallah, maha suci Allah ya Rasulullah. Faqala inna syaitan yajri min ibni Adam majradam fa inni khasyitu ayadhifa fi qulubikuma syarra. Sesungguhnya syaitan itu berjalan dalam salian darah, dalam diri anak Adam, mengikuti salian darah. Dan sesungguhnya aku takut, aku khawatir syaitan akan mencampakkan su'udzon, buruk sangka pada hati kamu berdua terhadap aku. Daripada hadis yang dicantumkan oleh pengarang jamaah sekalian, kita dapat lihat, seperti yang saya sebutkan di awal tadi, syaitan tidak akan melepaskan peluang. Sekecil apapun peluang itu, pasti akan dimanfaatkan untuk menyesatkan manusia. Coba kita renung betul-betul. Jika Rasulullah SAW sebagai kekasih Allah yang sedang disambut dan bercakap dengan istrinya, tiba-tiba ada sahabat yang lalu dan sahabat merasa bersalah karena melihat Nabi sedang berdoa dengan perempuan yang tidak dikenali oleh mereka. Lalu segera menyegerakan berlalu dari tempat itu. Dan Nabi panggil. Tujuannya Nabi kata, aku tidak mau syaitan akan mencampakkan buruk sangka dalam hati kamu. Ini adalah Sofiyah binti Huyai. Nabi tidak melakukan apa-apa kesalahan ketika ia menyambut kedatangan istrinya dan mengantar balik. Bahkan itu satu kemestian bagi seorang suami pada istrinya. Tetapi ketika orang lain melihatnya yang mungkin menimbulkan buruk sangka kepadanya, Nabi tidak akan membiarkan perkara ini berlaku. Sebab itu Nabi terus panggil dan dijelaskan supaya ianya tidak menimbulkan asyar. Syar itu maknanya berprasangka buruk dalam hati sahabat tadi. Bayangkan jika Nabi tidak memanggilnya, dan kemudian sahabat tadi terus tertanya-tanya, walaupun tidak berani menuduhnya yang Nabi sedang berdoa dengan perempuan ajnabi, tapi bagaimana hendak menghilangkan perasaan suudzon. Dua orang sahabat mula-mula, esoknya mungkin setan akan beritahu padanya, tolong beritahu pada sahabat yang lain, yang kamu malam tadi jumpa Nabi berdoa dengan perempuan. Dah 3 orang, 4 orang, 5 orang, 6 orang, 7 orang. Sebenarnya tidak ada benda yang salah yang dilakukan oleh Nabi.
Kalau perkara yang tidak salah yang mungkin menimbulkan memberi ruang kepada syaitan untuk menimbulkan fitnah, itu pun segera ditutup oleh Nabi. Nabi ingatkan dengan sabdanya tadi, karena syaitan ini boleh masuk dalam dirimu, wahai anak Adam, boleh masuk dalam diri kamu, dan aku takut itu dia mengikuti saliran, dan aku takut ia akan mencampakkan qadhafa yatifu, mencampakkan dalam diri kamu apa dia panggil syarrun, yakni itu adalah buruk sangka ataupun apa yang dipanggil ialah suudzon, suudzon. Dan ini bagi setan sudah satu kejayaan. Tengok, sesuatu yang sangat-sangat kecil sahaja, boleh dikatakan peluang untuk menyesatkan manusia sangat kecil. Kenapa sangat kecil? Karena hakikatnya Nabi tidak melakukan apa-apa perbuatan yang salah. Itu pun syaitan memanfaatkannya. Bagaimana jika syaitan melihat maksiat, melihat memang ada peluang. Itulah yang saya kata tadi, bahawa Ibnu Jauzi memberikan ingatan, Ibnu Faraj maksud saya, memberi ingatan yang sangat keras dalam ayat ini. Hendaklah kita sentiasa berwaspada, berwaspada dengan cara apa sekalipun bagi menutup pintu-pintu ini, dari pintu-pintu ini. Jamaah sekalian, secara ringkasnya ada beberapa cara yang dilakukan oleh syaitan untuk menyesatkan manusia sebagai tambahan daripada apa yang telah kita pelajari pada siri-siri yang lepas. Yang tempoh hari saya telah sampaikan secara umum. Sekarang saya coba menunjukkan satu persatu. Yang pertama, saya tidak perlu mengulangi lagi bagaimana syaitan, cara yang digunakan oleh syaitan untuk menyesatkan manusia. Dipanggil turukus syaitan fi idlal, turukul idlal atau turukul igwa, cara-cara penyesatan, cara-cara penyesat. Yang pertama telah saya bicarakan panjang lebar, apa yang dipanggil yakni tazyin, tazyinul batil. Ini tidak perlu diulangi lagi, yakni menghias sesuatu yang batil supaya ianya nampak baik, supaya ia nampak cantik. Yang batil nampak hak, yang dilarang nampak sebagai suruhan, yang makruh dilihatnya sebagai sunnah, yang haram dilihatnya sebagai makruh. Macam itulah, jadi dikurangi. Yang dosa besar dikurangi sebagai dosa kecil. Yang dosa kecil kemudian diringankan lagi menjadi tidak apa, dan seterusnya, dan seterusnya. Ini panggil tazyin. Dan dalilnya telah kita pelajari sama dalam banyak ayat-ayat yang berikan. Dan ini yang dikesankan oleh Ibnu Qayyim al-Jauziyah tempoh hari saya jelaskan dalam berkaitan dengan surah Al-Hijr, yang telah kita pelajari tempoh hari. Yang kedua, cara kedua, di cara yang sangat popular sekali, tasmiyatul ma'asi bi asma'in muhbibah, menamakan maksiat dengan nama-nama yang menarik. Menamakan maksiat dengan nama yang menarik ataupun yang disukai. Benda itu maksiat, benda itu larangan Allah, bukan dihias menjadi baik, tapi diberi nama dengan nama yang memikat. Ini adalah taktik, ini adalah sangat bahaya. Secara ringkas, karena ini juga pernah saya singgung dalam siri-siri yang lepas, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala, yakni ketika Allah menceritakan surah Toha, ayat yang ke-120 tu, surah Toha ayat yang ke-120, Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan bagaimana iblis menyesatkan Adam. Toha 120, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Iblis berkata kepada Adam,
wahai Adam, maukah aku tunjukkan kepada kamu ala syajaratil khuldi, atas syajaratul khuldi, pokok kekal, wa mulkil la yabla, dan kekuasaan yang tidak binasa. Toha 1:20. Allah telah memberikan larangan kepada Adam. Larangan itu tentunya bila dilanggar itu namanya maksiat. Tapi apa yang dilarang oleh Allah, apa yang dibenci oleh Allah, yang tentunya ia maksiat, diberi nama oleh iblis larangan Allah tadi dengan nama yang menggiurkan, dengan nama yang memikat. Allah tidak bagi tahu kepada Adam nama pokok itu apa, tidak ada nama dia. Hanya hadhihi syajarah, jangan dekati pokok ini. Lalu karena iblis bagi nama syajaratul khuldi. Syajaratul khuldi, pokok kekal. Adam pula sifat semula jadinya ingin kekal. Kalau senang ingin terus senang dan tidak bertukar jadi susah. Kalau sehat, masa dia sehat, dia ingin terus sehat, tidak mau sakit. Kalau berjaya, ingin terus berjaya, tidak mau gagal. Dan begitu seterusnya. Kalau dia hidup, dia terus ingin hidup dan tidak mau mati. Sedangkan apa yang diinginkan oleh Adam ini sesuatu yang mustahil. Sesuatu yang mustahil. Allah telah mencipta Adam, alam dan isinya sentiasa berubah-ubah. Tidak ada yang tetap. Alam dan isinya dicipta oleh Allah sentiasa berubah-ubah. Tidak ada yang kekal dan tetap. Yang tetap yakni berubah. Berubah itulah yang tetap. Allah mencipta alam semesta sentiasa berubah-ubah. Tidak ada yang tetap. Yang tetap ialah berubah. Tiba-tiba iblis bagi nama kepada pokok tadi, pokok kekal. Adam pula ingin kekal. Ya, apa lagi? Tengok. Iblis sudah dapat mengesan. Cukup mudah rupanya Adam diperdayakan. Bagi sajalah maksiat dengan nama-nama yang memikat, yang menarik. Dan ini banyak sekali jamaah sekalian dalam dua ni moden. Fahumul ladzina yusammuna riba bil faidah. Allah mengharamkan riba. Katalah kalau satu itu benar-benar riba, disahkan sebagai riba, menurut dalil-dalil sebagai riba, dan hampir-hampir tidak ada percanggahan pendapat tentangnya bahawa itu riba. Tapi orang Islam bila disebut riba mungkin takut. Iblis bagi idea, jangan bagi nama riba. Kalau kau bagi riba, orang Islam nanti lari lintang pokang. Bagilah nama lain yang tak menakutkan, yang menarik. Bagi ke faedah ke, bagilah keberkatan ke, bagilah sagu hati ke, bagilah apa, supaya orang tidak takut. Seorang dekat, katalah betul-betul dah disahkan berdasarkan dalil-dalil yang qat'i, praktik jual beli seperti ini, praktik hutang piutang ini adalah riba. Bila setelah binakan riba dan Quran pula adanya jelas, hadis pula jarinya terang. Ya tentulah orang Islam lari. Macam mana cara supaya orang Islam tidak melarikan diri pada yang diharam? Bagi nama lain yang memikat, yang menarik, yang menawan. Yusammuna tajbarruj al-fadih bi khurriyatil mar'ah. Kemudian tabaruj jahiliyah yang diharamkan oleh Allah. Dan itu perlu dipelajari apa yang dimaksudkan tabaruj jahiliyah. Berhias ala jahiliyah yang dimaksudkan oleh Allah kedua dipelajari. Kan? Berpenampilan cantik, berpenampilan ni. Walaupun Islam membenarkan dalam hak-hak yang tertentu, tapi ada batasan-batasan yang perlu diambil kira. Sehingga walaupun ada yang dibenarkan, tapi juga ada hak-haknya. Bagi orang yang tidak memahami akan hak tabaruj, sehingga tabaruj, kalau sebut tabaruj jahiliyah menakutkan.
tabarrujul jahilah. Oh, itu sangat menakutkan. Sebab orang yang melakukannya akan mendapat gelaran jahiliyah, ortodok, kolot, al-jahilatil ula pula tu. Tabarrujal jahilatil ula tu mana cara bertabarnya orang jahiliyah kuno, ortodok. Bukan jahiliyah al-ula, mana bukan hanya pada zaman Nabi Muhammad. Al-ula, ula tu mana yang buru lagi lah. Bukan sekadar pada zaman Nabi diutus jadi Nabi, orang kafir Makkah sahaja. Zaman Nabi Lut, zaman Nabi Nuh, zaman itu yang panggil orang jahiliyah, ortodok, kuno, kolot, primitif, zaman batu. Kan? Macam mana agaknya cara berhias orang zaman batu? Pernah tengok orang asli berhias? Maksudnya bukan orang asli sini, orang asli negeri lain sini. Orang sini di sini pakai baju. Ya di Malaysia di mana ya orang asli yang masih ada. Tapi orang asli sini udah pakai baju. Kalau di Indonesia ada di bagian Irian atau dipanggil Papua. Pulau Papua, sebelah timur Papua Nugini, sebelah barat Papua aja dipanggilnya. Sekarang Papua bukan Irian, Papua Barat. Ada kawasan pedalaman masih ramai orang-orang asli yang hanya memakai pakaian yang paling minimum sekali. Paling minimum sekali. Bukan tak ada pakaian. Dulu saya punya sahabat kuliah, lepas itu ingin sekali mengetahui keadaan negerinya yang sangat luas. Indonesia ini sangat luas. Saya ingat seumur hidup kalau mau ke pelancong pun takkan sampai. Bila kalau 17,000 pulau, macam mana nak boleh keliling Indonesia? Sampai mati tak sempat. 17 kilo dan daripada 70,000 suku bangsa. 7,000 suku bangsa. Daripada 17,000 pulau. Yang dulunya lebih kurang 9,000 pulau. Di Irian ni ada satu pedalaman. Ada kawan saya pergi. Jadi diantar oleh kerajaan dan untuklah mengajar dia orang, memperkenalkanlah kepada dunia. Dah zaman moden takkan masuk. Dan mereka terima, tapi dengan cara mereka lah. Cara mereka. Jadi datang. Bila dialu-alukan kedatangannya, ini yang cerita kawan saya. Bila dialu-alukan kedatangannya, jadi cara menyambutnya ini, cara menyambut tetamu yang bila tamu itu dialu-alukan kerana dihormati, diterima. Jadi ketua adat akan berdiri. Jadi ada satu dua tapak itu agak tinggi itu. Itu dan tetamu tadi mesti lalu bawah dia. Dan dia pakaian hanya tempat yang tentu alat sulitnya yang ditutupi. Yang lain tu lalu bawahnya. Mesti. Kalau tidak ya balik. Diajar. Semua pakaiannya semua. Laki perempuan sama pakaian dia. Diajar. Dan tidak tahu bahasa apa-apa kecuali bahasa daerah dia. Jadi terpaksa pakai penerjemah. Pakai orang tanya. Dia ajar hari-hari gini, ajar macam ni, ajar pakai. Bawa baju banyak. Cara pakai baju macam mana. Tiap seorang pakai diberi baju. Dah. Minggu depan ada lagi datang pakai baju tu. Pakai baju. Minggu depan datang baju tak dipakai. Pakai dalam kawan saya tak sampai 1 tahun, dalam 6 bulan cabut. Tak tahan. Cara berhiasan itu belum bila mereka ada perkahwinan mereka. Memang pelik-pelik. Memang sangat pelik. Mereka cuba ingin tampil lawa selawa-lawanya, tapi lebih cenderung kepada menunjukkan daya seksualnya. Daya seksualnya. Sebab untuk menarik mereka, hari-hari mereka terdedah segala-galanya. Jadi macam mana nak menarik lawan jenisnya? Kalau hari-hari dihidangkan seperti itu. Jadi mereka akan menghias sehebat yang cantik yang mungkin. Tapi kawan saya kata yang ketara sekali. Jadi usaha yang kuat dekat mereka untuk menunjukkan daya tarikan seksualnya. Baik, gaya seperti ini panggil tabarruj jahilah kuno, kolot, ortodok, primitif, zaman batu. Katakanlah sekarang ada gaya berhias begitu. Penedahan sana sini, penedahan sini. Memang haram. Tapi kalau disebut haram, takut. Kalau disebut jahilatul ula, takut.
Malu pula, takkan dapat gelaran jahiliah ortodok. Sedangkan ia sudah berfikiran moden. Jadi bagilah nama, apalah, mungkin atas nama apa, bi hurriyatil mar'ah ke, ini ayah hak kebebasan ke, kebebasan ke. Yusamuna al-ikhtilat al-mustahira bi taqaddum wa tamaddun. Pergaulan bebas laki perempuan umpamanya dalam semua hal. Ya, kalau dikatakan pergaulan bebas, nanti nampak sangat ketara, sangat bercanggahnya dengan Islam. Bagi aja lah nama yang lain. Ini adalah apa ya? Ya, satu usaha yang cantik untuk saling mengenal, saling mengenal. Atau mungkin dengan apa, yusamuna al-mughniyah fasghah al-fajrah bil fananah. Atau mungkinlah bagaimana buat tari-tarian, budaya itu, budaya ini, tari itu, tari ini. Ada resam untuk nenek moyang dikekalkan dan sebagainya. Walaupun yang syirik. Ada resam untuk nenek moyang yang syirik dikekalkan, dibuat juga oleh orang Islam. Kalau orang Islam diberitahu jangan buat ini syirik, mereka akan takut, akan lari. Kalau dikatakan ini ada resam syirik, macam mana supaya mereka tak lari? Setan bagi idea. Jangan dilihat ini syirik. Jangan niatkan saja tujuannya yakni untuk ya menjaga warisan, memelihara warisan, apa istilahnya? Apa itu istilah Kementerian Kebudayaan? Oh iya, melestarikan budaya, warisan budaya bangsa. Wah. Bahasanya pun tengok, melestarikan warisan budaya bangsa. Tari-tarian walaupun ada unsur pemujaan, gerakan-gerakan yang penuh dengan ritual dalam agama syirik, tapi ditarikan oleh orang Islam umpamanya. Bila orang Islam menerikanya, kamu tak boleh, ini tarian-tarian ritual dalam agama mereka. Si pelaku tadi kata, kamu jangan melihat tariannya, ini seni. Seni. Islam itu ada suka seni. Islam itu suka indah. Jadi jangan dilihat unsur itu, lihat seni dia seni. Jadi dengan alasan seni semuanya boleh, gambar ke apa ke. Bahkan dulu pernah saya ceritakan bagaimana Balu Alaiham Soekarno pernah dikritik hebat di negerinya. Istri dia yang berbangsa berdarah negara matahari terbit, dan apa nama dia, saya pun tak tahu. Dewi. Oh ya, Dewi kau. Sri Dewi. Sri Dewi penyanyi pelakon India. Ratna Sari Dewi. Oh, Abu pun tahu. Saya pun tak tahu. Kawan lama. Oh, kawan lama. Ex gitu. Kan hidupnya pun sekarang sudah gaya hidup ya, tak tahulah. Semenjak dia jadi Balu pun dengan anaknya, dia membawa diri tak tahu ke mana, konon di Perancis hidupnya. Mewah lah, tak tahu macam mana boleh mewah. Anaknya pun tetap mewah. Mungkin dapat ada warisan, mungkin manalah tahu, dapat pencen ke, dapat warisan pusaka emas ke, umpamanya 500 tan ke, manalah tahu. Kan dia pernah keluar di majalah, ditonton, dibaca oleh seluruh dunia, dengan gambarnya yang tak seurat benang pun menempel di tubuh mulusnya. Hebohlah seluruh dunia, khasnya di Indonesia, termasuklah anak-anak tirinya yang kebetulan waktu itu ini sedang menjabat jadi presiden. Anak tiri dia, si Mega, mengamuklah, memalukan keluarga, memalukan gini-gini, memalukan gini. Sebab dia masih warga negara Indonesia, dia tak mau lucutkan. Dia banyak PR dia di mana-mana rupa-rupanya. Jadi buat apa nak lucutkan? Jadi dia ngamuk-ngamuk, balik, balik, semua mengamuk ni. Ada kena tolong lucutkan, ini tak layak ini. Jawapan dia sama sebenarnya. Dia masih mengaku dia masih Muslim. Mulai berkahwin dengan Soekarno, dia masih Muslim. Tapi kamu jangan melihat gambar itu dari segi yang lain. Jangan melihat gambarku yang tak pakai baju, tak pakai itu. Lihat itu seni. Seorang yang berjiwa seniman, seorang yang mempunyai cita rasa estetika yang tinggi, pasti memuji.
Tapi bagi orang yang berfikiran kotor, ya itu yang dipikir. Tengok alasan dia. Sama betul-betul alasan dia bukan oleh iblis. Dengan alasan seni, semuanya boleh. Dengan alasan mengekalkan budaya, semuanya boleh. Dengan alasan mengekalkan kemajuan, semuanya harus. Ini adalah idea syaitan. Idea syaitan. Dan banyak lagi. Jadi, menamakan sesuatu dengan nama yang suatu maksiat dengan nama yang sebaliknya, tasmiyatut ta'ah bi asma'il munfirah. Menamakan ketaatan, menamakan sesuatu yang baik dengan nama yang menakutkan. Sementara nama-nama yang baik, perbuatan-perbuatan yang baik diberi nama yang menakutkan sehingga orang lari. Hampir setiap nabi dan utusan Allah, kekasih Allah ni utusan Allah. Tapi syaitan bagi idea kepada kaum para nabi ini supaya bagi nama kepada nabi ini gelaran-gelaran yang menakutkan. Gila. Dia itu gila. Dia itu majnun. Dia itu ahli sihir. Dia itu banyak sungguh lah. Banyak sungguh gelaran-gelaran nama-nama yang menakutkan yang diberikan oleh umat dahulu, termasuk umat Nabi SAW kepada Nabi. Nabi orang yang baik, tapi diberi nama yang tak baik supaya orang menjauhkan diri daripadanya. Bila seseorang itu, katakanlah jemaah sekalian, mengamalkan Islam, dikatanya mungkin, wah dia itu terlalu ni sangatlah, stick sangatlah, ekstrim sangatlah, ekstrim sangat. Sekarang ekstrim ni tak laku. Ekstrim ni sekarang tak laku. Yang laku aiskrim. Sekarang zamannya wasatiyah. Jadi kena pertengahan. Nah, ini yang kita jadi keliru jamaah sekalian. Ingat wasatiyah ni mana sesuatu yang yang penuh dengan tolak ansur gamaknya lah. Gamaknya mungkin itu yang dimasukkan. Wahai yang dimasukkan wasatiyah, bukan begitu. Wasatiyah ini berada di antara tafrid dan ifrad. Tafrid itu cuai, buat kurang dari yang sepatutnya. Ifrad itu buat lebih dari yang semestinya. Kalaulah Allah suruh buat setakat 10, lalu kita buat 10, dan kita tidak buat 8, dia tidak buat 7, sedangkan kita mampu 10, itu namanya wasatiyah. Allah suruh buat 10, kita buat 11, itulah namanya ifrad. Itu sudah hulu. Kalau Allah suruh buat 10, sedang kita mampu buat 10, tapi kita hanya mau buat 5, itu namanya tafrid. So wasatiyah itu buat apa yang disuruh Allah, tak lebih, tak kurang. Sekarang, kalaulah Allah kata Allah suruh kita solat 5 waktu, dan kita melakukan 5 waktu, itulah wasatiyah. Allah suruh puasa Ramadan, wajib hukumnya, kemudian kita puasa Ramadan, itu namanya wasatiyah. Nabi suruh kita puasa sunat, maksimum puasa sunat, sehari puasa, sehari buka, sehari puasa, sehari buka. Tapi kita buat puasa sunat, hari-hari puasa, itu sudah hulu, sudah lebih daripada wasatiyah. Wasatiyah itu yang maksimum loh. Kalau Nabi hanya benarkan sehari puasa, sehari buka, sehari puasa, jangan buat terus menerus. Kalau lebih namanya ifrad. Tak buat, sedangkan kita boleh buat, itu namanya tafrid. Rasul SAW katalah bersabda, bagi menurut Al-Quran, masalah nanti kita mampu melaksanakan atau tidak, itu cerita lain ya mas sekalian ya. Tapi sebagai orang Islam mesti terima tatbik. Allah menyatakan, dan Nabi telah tunjukkan pada zaman Nabi ada pencuri yang dipotong tangannya karena Allah yang menyuruh kerat tangan dia bila sampai kesalahan. Bila Nabi melaksanakan dipotong tangannya, bila Nabi menyatakan disebat orang itu 80 kali dalam kes Aisyah yang dituduh berzina, bila Nabi melaksanakan rajam kepada Ma'is bin Malik al-Aslami, ya itulah namanya wasatiyah. Wasatiyah sebab apa yang Allah suruh begitu, lalu dibuat seperti itu. Kalau Allah suruh kerat tangan, lalu kita tak kerat tangan, itu bukan wasatiyah. Itu namanya tafrid.
Tapi pelik mungkin kalau nanti ada orang kena kerat tangan, kalau dasarnya itu orang bunuh orang, sampai kesalahan kena bunuh, mungkin nampaknya kita sudah jadi negara yang ekstrim nih. Jadi sudah dilonggarkan wasiat, tidak begitu. Baik, Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam berkaitan dengan hadis yang sedang kita pelajari ini, bahwa ketaatan, perbuatannya ketaatan, kepatuhan, tapi diberi nama dengan nama yang menakutkan. Menakutkan supaya orang lari, dan seterusnya dan seterusnya. Ini sangat bahaya. Ingat dahulu mula-mula mungkin jamaah merasakan khasnya kaum wanita bermula daripada tahun mungkin 70-an, 80-an lah, begitu agak ketara sekali, semangat lebih untuk bergerak, untuk menutup aurat dengan lebih sempurna. Kan 80-an ya, yang boleh tanda-tanda. Sebelumnya mana ada. Saya pernah lihat sendiri di sini juga. Tahun 79 pertama kali saya pergi ke sini, tengok saudara saya di Sungai Besar. Saya kata tempoh hari, kebetulan ada kenduri kahwin, saya diajak kenduri kahwin oleh kakak saya. Nak cari perempuan yang pakai tudung boleh dikira dengan jari masa itu. Yang lain berlumba-lumba untuk meninggikan rambutnya. Wah, ada yang ditegakkan ke atas, ada yang di belakang, ada yang ke kanan, ke kiri. Macam-macam fashion dia. Baju dia memang ala baju dahulu yang semua meramping-rampingkan, berpinggangkan semut masa itu. Maknanya macam pinggang semut itulah semut. Masa itu. Kata, hebat semua. Saya kata, lebih kurang juga ya dengan Jakarta, kata saya masa itu. Lebih kurang. Datang lagi tahun 80, lebih 84, datang lagi gini-gini, sini sikit. Kan saya merasakan perubahan sikit. Kalau ada majlis guru pada masa itulah 80-an, akhir 80-an, nak carilah kaum wanita khasnya lah, yang pakai pakaian yang menutup aurat secara syar'i boleh dikira dengan jari. Bahkan yang pakai hanya 2-3 orang tu rasa asing sekali, rasa asing, macam silap tempat datang ke tempat itu. Semua orang tengok. Pelik. Sekarang insya-Allah kalau ada majlis di mana saya, mulai dari Balai Raya hinggalah di One World, mulai dari Balai Raya hingga One World, kan? InsyaAllah nak cari dalam majlis itu, nak cari perempuan yang tidak tidak berudung, boleh dikira dengan jari sekarang. Tapi kan proses kan, mula-mula mesti cabarannya lagi yang ada itu kumkum, atu kumkum. Dulu ada kan? Ada hatu kumkum, kumkum apa dulu nama dia? Macam-macam gelaran. Yang tak tahan akhirnya ya, alhamdulillah beruntung bagi mereka yang daripada mula-mula terus, walaupun mula-mula tidak ikhlas. Sebab kadang-kadang ada orang menunggu ikhlasnya dulu. Saya belum bersedia, saya nak tunggu ikhlas saya. Sebab kalau ini pura-pura buat apa, ini salah sikap segitu yang sekalian. Dalam agama ada dua yang perlu kira. Namanya satu husnul a'mal, kedua husnul ahwal. Husnul a'mal maknanya baik amalnya, amal baik. Allah suruh buat, kita buat. Allah suruh tinggal, kita tinggal. Allah suruh buat, kita buat. Allah suruh tinggal, kita tinggal. Bila kita dah buat macam tu, namanya husnul a'mal. Tinggal yang satu kena husnul ahwal. Husnul ahwal yakni dalam hati, niatnya mesti betul. Sekarang bila niat belum betul, husnul ahwal belum betul, masih belum ikhlas, masih terpaksa, masih ini. Yang dibetulkan ahwalnya tu, jangan amalnya. Amalnya dah betul. Amalnya apa? Katalah orang dah menutup aurat, kan amalnya sudah betul. Yang belum betul mana? Tapi saya untuk ini sebenarnya macam dia bukan karena Allah tau, masih segan pada orang, tahu malu, mana tak diterima. Kan yang salah bukan menutup auratnya, bukan amalnya. Yang salah ahwalnya. Yang dibetulkan di dalam, bukan dibetulkan amalnya. Kalau itu saya tak payahlah, tak payah buatlah sebab belum ikhlas. Itu salah. Ada orang sudah berderma banyak, buat banyak, itu banyak. Kemudian ada orang memujinya karena masih lemah imannya, ikhlasnya. Setelah itu hatinya, Allah, saya jadi tak ikhlas pula, jadi riya pula. Saya derma banyak-banyak. Dia mampu memberi banyak, lalu dia beri banyak,
Tiba-tiba dia tak ikhlas, dia riak. Lalu apa yang dibuat? Dibetulkan pula amalnya, bukan dibetulkan ahwalnya. Kalau begitu saya tak nak bagi banyak-banyak, sikit aja lah. Sebab kalau banyak tak ikhlas. Orang sering berfikir begitu. Itu salah bin keliru. Amalnya sudah betul, jangan dibetulkan lagi. Bila dah mampu buat banyak, teruskan buat banyak. Habis tak ikhlas, yang dibetulkan hatinya, jangan amalnya dikurangi. Tahukah kita bila kita beramal, ini pendapat saya ada pendapat, dan ini yang saya pilih. Pendapat ini bukan pendapat saya. Banyak ulama salaf berbuat begitu. Bila orang buat walaupun hatinya belum ikhlas, hatinya belum ya masih terpaksa lah. Terpaksa lama-lama nanti akan jadi ikhlas, jadi biasa kan. Seperti jamaah itulah yang saya katakan, tahun 7-8 bulan mungkin untuk aurat sangat berat sekali. Tapi di dapur sekarang sudah 30 tahun. Sudah 40 tahun. Akhirnya dah tak jadi masalah kan. Amalan yang dahulu kita lakukan pernah tak ikhlas dulu. Tapi karena sekarang sudah menjadi bukan satu keikhlas, dah satu wajib dah. Maka yang dahulu yang kita rasa terpaksa itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Diterima. Sebab itu kalau menunggu ikhlasnya, sebab ada orang, tak apa saya belum bersedia, tak apa, tunggu hati ini dahulu. Sebab bila mantap. Sebab saya kalau dah mau buat sesuatu, saya tak nak berhentikan. Memang tak boleh berhenti. Sebab orang seperti kita ini, zaman sekarang, kalau tunggu ikhlasnya, hingga kucing bertanduk lagi. So kena buat. Itu saya katakan, ada husnul a'mal, ada husnul ahwal. Husnul amal itu mana dari segi amalnya dah betul dah. Ikut syarak, ikut. Dia rajin itu, Allah suruh ini, hadisnya itu, dibuat banyak-banyak. Tapi hatinya sebenarnya sebenarnya rasa berat lah, sebenarnya macam terpaksa lah. Dan memang saya tahulah terpaksa itu memang bukan sekadar boleh mengurangi keikhlasan, bahkan boleh membatalkan ikhlas. Saya tahu itu. Lalu macam mana orang tu akhirnya fikir, kalau begitu caranya, jadi elok saya hentikan rajin saya ini. Kalau buat banyak-banyak tak ikhlas, elok buat sikit asal ikhlas. Kan orang selalu kata begitu kan, janganlah bagi banyak-banyak, sikit asal ikhlas okey lah, daripada banyak tak ikhlas. Itu dalil Melayu yang salah. Cuba baca kitab Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Setan memang pandai. Bayangkan, saya kata dahulu pernah, ini saya ceritakan, ini kisah benar di jamaah sekalian. Ini pernah saya ceritakan di mana-mana. Lalu ada seorang anak muda, jahat, kerjanya mencuri. Curi dan curi. Nak makan aja curi. Sebab tak, malas lah. Ini tinggal di Makkah sana lah. Pergi Masjidil Haram pun curi, bukannya sembahyang. Curi. Jadi dia pun ketika pergi masjid, adalah syekh-syekh yang banyak mengajar di kawasan Masjidil Haram ni. Ini zaman dulu-dulu, bukan zaman sekarang. Ketika kawasan Masjidil Haram, Kaabah ni masih pasir lah. Kan banyak kan syekh-syekh yang ni. Cobalah baca sejarah kisah Masjidil Haram pada 400 tahun dahulu, kan 500 tahun dulu. Masya Allah, banyak syekh-syekh ni orang alim mengajar situ je. Tak ada universiti, tak ada apa, tak ada madrasah. Jadi syekh mengajar, orang pun dengar. Lepas itu ada yang soal, ada yang tak jawab, ada semua macam lah. Lepas dia mengajar, kerana semua sukarela ni, yang belajar sukarela, yang mengajar sukarela, lillahi ta'ala. Maklum pada zaman itu, manalah Arab Saudi pun belum merdeka kan. Jadi lepas mengajar itu, akhirnya depan syekh itu ada orang bagi duit. Waktu lah apa berapa, dan kemudian bagi syekhnya. Syekh dapat duit inilah. Si anak muda yang mencuri ini berfikir, iya ya, senang sungguh jadi syekh ya. Dia mengajar, dia kepada duit, aku nak makan pun curi. Tak apalah, minggu depan saya nak jadi syekh. Tapi bodohnya orang ni, bodoh, sebodoh-bodohnya. Niat dia nak jadi syekh, niat apa? Dapat duit, orang bagi, tak payah curi. Betul, akhirnya dia cakap, apa yang diingat aja lah. Walaupun hanya Assalamualaikum, udah ada janji ada orang datang. Assalamualaikum, terang apa yang difahami. Lepas itu siapa yang tanya? Yang tanya tulis. Pertanyaan nombor 1, nombor 2 tu. Okey, ada katalah 5 pertanyaan. Tuan-tuan, 5 pertanyaan ini saya akan jawab minggu depan.
Sebab nampaknya tidak ada masalah. Jadi selama minggu depan tu jumpalah Syekh nak cari jawapan ni. Sebab dia tak tahu. Tuhan saya nak tanya apa jawapan soalan pertama ni. Jadi soalan kedua dan kelima tahu semua. Tiba masanya dia sarahan lagi, terus sampai okey sekarang saya tanya, saya jawab ni. Pertama minggu lepas ini jawapannya gini. Kedua gini. Orang pun alim ni. Alim. Dapat duit dia pun. Tapi ingat ini belum ikhlas ni. Kosong sebenarnya ibadahnya, tapi ingat amalnya dah betul. Husnul a'mal sudah betul. Tapi husnul ahwal masih kosong. Lepas itu begitu lagi. Dia duduk dah misrud, akhirnya dia berhenti mencuri dah. Dapat duit banyak tapi tak mencuri. Esok lagi begitu lagi. Setelah ada pertanyaan lagi, tulis lagi. Akhirnya tiap malam salah seminggu tak nanti jumpa saya. Akhirnya fikir, iyalah. Memanglah bertambah ilmu, tapi kenapa saya tak belajar sendiri ya? Akhirnya semakin rajin jumpa saya, makin kerap jumpa saya. Akhirnya rajin belajar, jadi pandai, jadi syekh yang besar, dan niatnya sudah lillahi ta'ala. Wah, asalnya dia menipu nomor wahid ni. Dia tidak akan saya tak boleh ni, saya tak kira tak ikhlas ni, saya niatnya cari duit ni, kalau saya berhentilah, curi baliklah. Tak boleh. Amalnya sudah betul, Allah sudah lorongkan untuk berbuat amal. Yang perlu dibetulkan ahwalnya. Ini kena difahami, sebab sekali kalau nak tunggu ahwalnya baik dahulu baru beramal, ya kalau sempat. Apa saja buat dahulu. Ikhlas kata ikhlas, buat dahulu. Sedia kata apa saja, buat dahulu. Asal ia perintah Allah, buat. Asal ia larang Allah, ditinggal. Bagaimana kalau hati masih terpaksa, buat sahajalah. Itu peringkat mukhlis. Orang yang berusaha untuk mengikhlaskan. Yang biasanya keikhlasan hanya menempel di dinding hati, belum melekat. Yang suatu saat boleh tanggal lagi. Sebab itu ini ikhlas. Malam hari ada orang keji, hilang tertanggal ikhlasnya. Esok buat ikhlas lagi. Minggu depan ada orang tanggal lagi. Yang namanya baru peringkat mukhlis. Cuba nak ni. Lama-lama bila dah teruskan, maka sifat ikhlas itu melekat dalam hati, menjadi mukhlas. Ini dalam Al-Quran ada dua istilah. Satu mukhlisin, dua mukhlasin. Tidak sama tu. Mukhlisin dengan mukhlasin tidak sama. Dan setan takut pada yang mukhlasin memang. Dan bagaimana untuk jadi mukhlasin? Ya kena berlatih mukhlisin dahulu. Gini. Tapi itulah kadang-kadang peliknya ya. Susah apa? Jangan bagi banyak-banyak tak ikhlas tak guna. Eloklah bagi. Kenapa encik bagi sikit sangat? Yalah sikit ni yang kelihatan. Asal ikhlas sikit pun tak apa kan. Daripada banyak tak ikhlas. Sebab hari ni jenis orang seperti saya kalau banyak tak ikhlas. Biasakan banyak dahulu, berusaha untuk ikhlas. Kan? Jangan kita memberi sedikit dengan alasan ini saja yang ikhlas. Nanti rugi. Sebab kena bezakan ya. Jadi kena buat husnul a'mal dahulu. Baik. Kemudian yang keempat, dukhulu ila nafsi min habbil abwab ilaiha. Yang keempatnya, iblis akan memasuki pada diri manusia ini dari pintu yang paling disukai. Iblis akan menyesatkan manusia daripada pintu yang paling disukai. Yang paling disukai oleh anak Adam itulah, bukan disukai oleh iblis. Bukan disukai oleh iblis. Ibnul Qayyim berkata, wa hadza min babi kaidil a'zam. Ini adalah termasuk penyesatan iblis yang paling dahsyat. Alladhi yadkhulu minhu 'ala ibni Adam, yang daripadanya iblis masuk di Adam untuk menyesatkannya, yakni tadi mengalir jalan darah tadi. Hatta yusadi wa nasu yukhalituhu was'alu amatu khibathiruhu wa idza arafa wasta'ana biha 'al-abdi wa da'ala min hadzal bab. Memasuki pintu dari pintu yang paling disukai. Jamaah sekalian, disuka dalam bahasa Arabnya hub ya. Ahabba yuhibbu ya. Ahabba yuhibbu, mahabbah, hubbun. Hubbun tu suka. Yang bahasa Melayunya hobi. Ya, hobi bahasa Arabnya hubbun. Maknanya apa yang paling dia
Jadi hati-hati. Setan akan menyesatkan anak Adam daripada pintu. Hobi dia apa? Anda punya hobi berjalan, maka setan akan sesatkan Anda melalui hobi berjalan. Ada orang hobi dia wirid, setan pun akan sesatkan melalui hobi wiridnya. Dia macam-macam wirid yang dibuatnya. Kan hobinya wirid, kan macam-macam dibuatnya. Orang yang hobinya makan, melalui makan. Tengok hobinya apa orang tu. Nanti dalam bab yang ketiga, masuk dalam bab berapa ya? Yang keempat, kelima. Bab yang kelima nanti bizik talbisin bil aqaid. Mulai daripada 5 ni jamaah sekalian. Bab yang kelima ni nanti ada 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 24 jenis orang yang disesatkan oleh iblis melalui hobi. Dalam kitab Talbis Iblis ini disebutkan ada diberikan contoh 24 jenis manusia yang berjaya disesatkan oleh iblis melalui hobinya. Pintu yang paling disukai. Kalau orang katalah suka dalam dunia falsafah, maka akan disesatkan melalui falsafah. Kalau seorang dia hobinya katalah dalam ilmu tabi'i, maka melalui dalam ilmu tabi'i. Kalau orang itu katalah hobinya katalah ibadah, maka melalui ibadah dan seterusnya. Dia nak beragama, begitu dan seterusnya dan seterusnya. Hobi sangat-sangat bahaya. Sebab itu kalau punya hobi, hati-hati. Hati-hati. Katalah kalau orang hobi bola kan, tengok. Kan 24 jam sebagian besar masanya hanya untuk bola kan. Sama ada tendang bola, baling bola, pegang bola, pukul bola. Kemudian masa kalau duduk pun tengok TV pun, TV rancangan bola. Kalau baca majalah pun majalah bola. Kalau SMS kawan pun tanya tentang bola. Nak tidur pun, bahkan makan pun tak mau makan nasi, mesti makan berbola ikan. Punya. Nak main game, kita nak main tak nak. Sana yang ya mesti bol juga. Fishball ke, meatball ke, apalah. Asal bol. Bahaya kalau orang sudah punya hobi seperti ini. Demikian orang hobi apa sajalah. Hobi apa saja. Yang pada awalnya, pada mulanya, pada dasarnya mungkin sesuatu yang akhirnya dia hobinya itu sesuatu yang harus, sesuatu yang boleh, bahkan sesuatu yang disuruh. Contoh puasa kan sesuatu yang disuruh. Ada yang wajib, ada yang sunat. Tapi bila orang sudah begitu kuat cintanya kepada puasa, hobinya puasa, sehingga hari-hari puasa. Ada satu Syawal pun nak puasa juga. Sebab hobinya puasa. Hati-hati. Hati-hati di sini yang paling bahaya sekali. Sebab kadang kita tak perasan, kita sudah jadi tunggangan. Kita sudah ditunggangi lebih tepatnya oleh iblis laknatullah alaih melalui hobi. Min ahabbil abwab ilaiha. Itu boleh lihat dalam kitab Wiqayatul Insan minal Jin was Syaitan. Itu dijelaskan panjang lebar di sana. Dan juga dalam kitab Ibnu Qayyim, kitabnya Ighathatul Lufan, juzuk yang pertama pun juga panjang lebar. Yang kelima caranya yakni at-tadarruj fil idlal, yakni berperingkat-peringkat dalam penyesatan, bertahap. Iblis menyesatkan, dan ini telah kita pelajari ketika kita bicara surah Al-Baqarah ayat yang ke 168 tempoh hari yang disebut sebagai khutuwatish syaitan. Saya tidak perlu menjelaskan lagi langkah-langkah syaitan, khutuwatish syaitan, siki. Yang saya simpulkan tempoh hari, iblis tidak menyesatkan manusia sekaligus. Artinya tidak adalah orang yang hari ini Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an
Malam hari tidur 6 jam, bangun pagi jadi Abu Jahal laknatullah alaih. Tidak ada. Tidak ada. Hari ini Abu Bakar, besok pagi bangun tidur jadi Abu Jahal. Tak ada. Tak ada overnight sebetul kesan. Mesti sikit. Tahu-tahu, kenapa aku sudah jauh sangat daripada agama? Tanpa disedari. Alah, tak apalah. Macam itulah. Ditarik sikit-sikit. Itu namanya tadrij. Jadi beransur-ansur. Kata orang apa kata Al-Quran, dipanggil itu, Al-Quran kata, jangan kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Ini bermakna syaitan bukan hanya mempunyai satu langkah, tetapi mempunyai banyak langkah. Daripada langkah yang pertama hingga langkah yang terakhir. Iblis tidak terus menarik manusia mengikuti arahannya yang terakhir, tapi yang pertama, yang sikit-sikit tadi. Lama-lama kita tidak. Dan kita amat prihatin ini jamaah sekalian sepatutnya ya. Jamaah mungkin perasan sama dekat dia balik kampung, mungkin yang masih ada kampung. Saya yakin semuanya masih ada kampung kan? Masih ada kan? Belum dijual kan? Alhamdulillah, saya lagi banyak kampung saya. Di Melaka ada kampung, di Sungai Besar ada kampung, di seberang ada kampung, di Perak masih ada kampung. Jadi senang nak. Kampung. Jadi kampung, alhamdulillah, kampung saudara saya ada sudah dekat pelidak sepupu. Tanah pekuburan betul-betul masih menepati sunnah Nabi, masih banyak. Tanah-tanah pekuburan yang menepati sunnah Nabi masih banyak di kampung-kampung. Maksudnya, tanah kawasan kuburan ini tidaklah seluas mana. Ada yang kadang mungkin hanya setengah ekar ya, paling luas 1 ekar. Dan saya pernah tanyakan, kata Pakcik, Pakcik dah kuburan ni sudah lama Pakcik? Oh, tu sudah lama ni Karim. Itu kan masa dengan dama tok nenek dulu dah ada tu. Masa abang dengan cerita tu, agak-agak dah berapa tu? Kalau setakat 200 tahun lebih tu, 250 tahun lebih. Dan masih dia pakai katanya. Berapa orang agaknya ditanam? Tak terkira lah. Yang ditengok tu betul-betul jamaah sekalian. Jadi memang tanah pekuburan seluas itu, tapi sudah digunakan sudah ratusan tahun. Sebab apa? Tidak ada pembinaan. Jadi bila ada orang meninggal, dikorek balik mana yang ni lah. Ya mungkin kita jumpa tulang. Tak tahu tulang siapa, sebab tulisan pun dah tak ada. Masukkan balik. Esok ada. Jadi macam kubur bakit lah. Masih benar-benar Islami, nuansa Islaminya masih terlalu ketara. Ini bahasa baru, nuansa Islami. Sangat ketara sekali, sangat-sangat sunnah. Kan? Agak ke Pekan sudah lain. Kuburnya sudah ada sedikit di apa ya, sudah agak cenderung ke taman-tamanan. Pergi ke Kiara, macam taman bunga. Agaknya kalau umpamanya produser film Hollywood pun mungkin minat buat gambaran. Cantik. Bukan itu, tengok sudah bangunan-bangunan permanen dengan di simen, dengan di konkrit, dengan di apa lagi tu? Marble cantik-cantik tuh, import dari mana tak tahulah. Siap dengan apa bangku kanan kiri. Siap dengan situ letak bunga kristul. Kan? Ada hamba Allah bagi tahu. Saya kata betul ke? Betul tak betul. Sekarang dikata ada paket di tempat dia, saya tak sebut pasal Lembah Kelang ni. Ada package dia. Package mana? Kalau package pada A, B, C lain pengurusan jenazah. Termasuk juga package katalah tentang apa yang diletak di atas kubur nama dia. Ya batu nisan. Batu nisan yang 2 ketui itu yang besar tu apa namanya? Bukan namanya, saya tahu lah. Tak, yang 2 tu batu nisan, yang konkret, yang berdinding, yang apa namanya? Dengan siap apa namanya? Yalah apa ajalah, itu ajalah nama dia. Nama dia itu. Dia itu pun ada yang harga lain-lain. Kalau yang betul-betul yang pakai A yang mahal, siap dengan ada macam cangkuk. Dia ada batu nisan yang sebelah kepala tu tinggi dan ada penyangkuk gitu untuk letak gambar, letak apa namanya ni bunga. Jadi kalau ni nanti letak macam tu, senanglah. Sikit-sikit
Bukan mustahil, luar 100 tahun daripada sekarang, atau mungkin 50 tahun, atau mungkin 30 tahun, mungkin hampir tidak ada bezanya antara kubur orang Islam dengan yang dinilai ke Kenapa? Adakah itu tidak salah? Salah. Adakah orang-orang Islam tidak tahu khasnya yang telah belajar? Semuanya tahu. Adakah orang yang ada kuasa tidak tahu yang itu salah? Tahu. Kalau salah kenapa? Ya kan setan pandai. Sikit. Suatu hari pasti tidak seperti mana seperti itu. Percayalah. Nasib baik di kampung-kampung masih ada. Itu pun kampung yang dalam. Kalau kau ada debat pekan sikit, macam di tempat saya di Melaka kan ada, tak ada kampung. Dulu kampung, saya ingat namanya pun dulu kampung tempat itu, Kampung Bukit Mendaki. Nama tempat saya Melaka ni, nama Bukit Mendaki. Sekarang saya tahu mana ada Bukit Mendaki, menurun ada lah. Apa dia dah titoh. Dah ditorehnya bukannya jadi kilang jadi ini. Dahulu pagi bangun, Masya Allah, dengarlah kicauan burung. Sekarang bangun pagi, adalah exhaust bas kilang. Kuburnya karena sudah dekat dengan pekan, dah ramai perumahan, ya sudah ada bergerak mengarah ke itu dia lah. Sudah jadi taman, sudah berlumba-lumba meninggikan ni. Wah, saya ingatlah dalam 20 tahun dahulu kubur tempat di belakang saya ni, Masya Allah, masih sangat sederhana. Kata saya, oh kalau macam ni caranya sangat cantik lah kubur ni. Tak sampai 20 tahun dah jadi seperti itu. Di Kuala Lumpur jangan tanyalah, paling pesat lah. Sebab saya fikir, saya takut begini ni gentlemen. Alasan mencantikkan kubur ini, takut nanti warga-warga metropolitan merasa tidak glamour bila ditanam di tanah perkuburan yang sunyi, yang tak ada bertanda. Saya takut ada perasaan tak glamour, sehingga nak mati pun dengan mati glamour. Zaman moden ni pelik-pelik penyakit dia. Abu Jahal pengasasnya ingin mati glamour ni. Ketika Abu Jahal perang dengan Rasulullah SAW di Medan Badar, kan mati di Medan Badar kan? Ditetak, dia luka terjatuh tak mati, luka terjatuh tak mati, tangan putus belum mati. Yang terakhir Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud mendekati Abu Jahal, kerat leher dia, potong, dipisahkan, ditindihnya. Dan Abu Jahal masih sedar siapa yang sedang duduk di atasnya. Ibnu Mas'ud, orangnya kecil, hitam, yang semasa di Makkah pernah dibantainya. Apa kata Abu Jahal kepada Ibnu Mas'ud? Ya ra'yal ghanam, wahai si penggembala kambing, bertuahlah kamu dapat duduk di atas pemuka Quraisy. Dia masih merasa dia bangsawan Quraisy, dan dia masih menuduh si Ibnu Mas'ud yang sedang duduk di atasnya ini penggembala kambing. Ketika dia dah tak mampu nak melawan Abu Jahal ni, dan ketika Ibnu Mas'ud sudah hampir nak kerat leher dia, dia masih berkata, aduhailah, sekiranya lah yang membunuh aku bukan engkau, wahai penggembala kambing. Apa maksudnya agak-agak? Aduhai, jika sekiranya yang nak membunuh aku ni bukan engkau, si penggembala kambing. Bagi Abu Jahal, kalau yang membunuh ini katalah Umar bin Khattab, staraf lah, glamour lah, matiku dibunuh oleh Umar, seorang bangsawan Quraisy yang kaya. Kalau yang membunuh itu Abu Bakar, wih, lagi bangga. Ini yang membunuhnya si penggembala kambing, dahlah kecil, hitam, miskin. Abu Jahal merasa tak glamour matinya macam tu. Mati pun nak glamour. Boleh. Jangan sampai penyakit ini, ini penyakit moden yang paling bahaya ni. Ini iblis yang memasukkannya melalui lidah Yahudi. Masih tak glamour ni, mati su'ul khotimah, itu baru tak glamour. Kalau husnul khotimah, semuanya matinya hebat. Memang bunyinya agak pelik. Saya juga suka berterus terang. Katakanlah umpamanya ada seorang yang terkenal kaya raya, berjawatan tinggi, sebut nama semua orang kenal, gaya hidupnya wah, macam burung terbang ke sana kemari. Jadi tak pernah tinggal di rumah, walaupun rumah banyak, sebab
sibuk kan. Kan breakfast di Kuala Lumpur, makan tengah hari di London, sempat tuh pasal private jet laju nih supersonic kan, minum petang di New York kan, buang air di Moskow. Nak tunjuk punya hebat. Suatu hari semua supersonic apa? Mungkin keliling dunia hanya dalam 7 jam ke apa. Katakanlah kemudian meninggal dunia. Orang beritahu si hamba Allah yang tidak sudah meninggal dunia malam petang semua. Suakabat tahu dia apa punca ke mana? Dia ada penyakit kaya pulau. Ya, dia mati sebab apa? Dia ada sakit kayap. Kayap tu kurap lah, kurap. Dia penyakit kurap. Iya, mati sebab kurap. Alai, tak glamour sungguh. Orang macam itu sepatutnya, ya, dalam perjalanan mungkin sedang menghadiri satu forum ekonomi peringkat dunia akhirat, maknanya persidangan antar planet. Dah sampai terlalu besar. Ni ya. Persidangan bukan perintah antara bangsa, antara planet. Dalam perjalanan nak menutang kertas kerja, itulah private jet yang ditungganginya meletup. Barulah dilema ini kurap. Jangan sampai kita dirasuk penyakit itu. Alah ya kasihan ya. Takkanlah orang yang jauh itu matinya sebab kurap. Kalau orang miskin mati sebab kurap tu betul. Apa kurap? Ya, dia tersilap makan tempoyak yang dah busuk. Siapa? Alah Pak Cik yang lah, kasihan Pak Cik ini. Orang tak ini saya coba kalau orang yang saya takut nanti bak kematian pun itu yang difikir. Bukan husnul khotimah atau su'ul khotimahnya. Itu sangat bahaya. Setan ini sikit-sikit yang sekalian. Akhirnya orang risau, janganlah kalau aku mati nanti seperti itu. Dia tidak risau, janganlah nanti aku mati su'ul khotimah. Yang dicita-citakan, kalau mati pun mati yang macam itu, yang macam itu. Bukan kalau mati pun mati yang husnul khotimah. Bukan satu hari setan menanamkan keyakinan seperti ini. Sikit-sikit. Seperti mana tanah perkuburan itu lah. Tak percaya jamaah boleh lihatlah. Saya dari kampung, mungkin nanti balik kampung. Hari Ahad balik kampung tak? Hari Ahad tak balik kampung? Ya balik kampung lah hari Ahad. Diberi peluang balik kampung. Ya kot-kot ada hak mengundi di kampung, mana tahu kalau mengundi tempat sini tak balik-balik. Tengok macam mana tanah kuburan. Kalau masih tengok jumpa tanah kuburan yang macam itu, percaya itulah sunnah. Itulah yang sepatutnya dijaga. Dan setan geleng-geleng kepala bila tengok tanah kuburan, lah macam ini rupa-rupanya. Tak ada pun yang menyalahi sunnah Nabi ya. Tak ada pun yang menyalahi Al-Quran. Tapi setan berusaha nih, tak apa, kejap lagi belakang tu ada highway. Bila ada highway, mana situ ada kawasan perumahan baru. Kalau perumahan mana yang datang tu semua orang berpendidikan. Kalau pendidikan mananya. Nah, setan sabar nih menunggu nih. Tunggulah dalam 15-20 tahun lagi. Tanah perkuburan yang 100% asalnya sunni, kan sudah jadi macam... Ya, dan kita tak merasa bersalah. Pergilah karena perkuburan yang mewah-mewah, yang hebat-hebat. Kan ada perasaan bangga malah. Inilah baru tanah perkuburan, jangan tanah kuburan sepi. Memang tanah kubur tu suruh buat sepi. Bila orang masuk, ingat mati. Apalagi sepi, tak ada lampu, suruh ziarah kubur pukul 3 pagi. Woi, lagi ingat mati. Tapi kalau dah penuh dengan taman bunga, penuh dengan kemudahan, bahkan di sebelah tu ada mungkin kantin pula. Sementara ada kawan sedang ditaram, sini pun, tadi satu. Telepon, Assalamualaikum, ya kawan, mana ni? Ni, dah minum ni, kat mana? Alah, tanah kuburan, kawan pula mati, katanya. Kawan pula mati, ini baru tanam ni. Ini dia tengah tanam, haus minum ni, teh tarik. Sedap pula teh tarik kat kubur ni. Apa sebab jadi macam ni? Setan tepuk tangan, jemaah sekalian. Siap kawan pula mati, wah dia muda. Entah. Sikit pun tak ada rasa ini ya. Allahu Akbar. Ya, karena itu setan menarik sikit-sikit, tadrij namanya ya, tadrij, berhati-hati itu. Jadi kewajiban kita lah bagi saya untuk mempertahankan ya sesuatu yang masih ada nilai sunni, yang masih tebal nilai sunnah dia, perlu sebab tanah perkuburan satu di antara
paling susah untuk ditegakkan sunnah, dan paling mudah untuk menyuburkan syirik kalau tidak jaga betul-betul. Betul, daripada zaman Nabi dahulu zaman sekarang hingga sekarang, tanah perkuburan paling susah untuk ditegakkan sunnah di sana. Tanah, bila sebutan kuburan berkaitan dengan kematian, dengan macam itulah dan segalanya. Dan paling tempat yang paling subur untuk melakukan syirik. Memang banyak sungguh. Sama ada syirik atau sesuatu yang menyalahi sunnah. Kalaulah tidak ada keprihatinan lah, tak tahulah, suatu hari mungkin kita tidak akan menemukan kubur-kubur yang benar-benar mendapati Al-Quran. Tapi insya Allah sekarang masih ada. Khasnya di kampung-kampung lah. Kampung pun jangan kampung yang dekat dengan pekan ya. Yang dekat pekan sebab pikiran dia udah pikiran orang pekan ni lain sikit. Pikiran orang bandar lain sikit. Pemikiran orang metropolit lain sikit. Ini kaum metropolit, kosmopolit, ini lain-lain. Jadi agama tidak harus dikorbankan ya dengan alasan kemajuan, dengan alasan tak boleh. Sama sekali tidak boleh. Itu tak terlepas ya. Itu contoh perbuatan yang tak terlepas daripada ihwa. Itu ihwa atau idlal. Adalah kita super hati-hati, super berwaspada untuk terus mengambil inisiatif macam mana hendak menghalangnya. Berusahalah bersusu menyadarkan kita sendiri ke, atau mungkin kalau seorang yang dah tahu tentang yang benar, bila nak meninggal lalu dia fikir, ini dalam kitab Al-Janaiz bukan? Kata pengarang kitab Al-Janaiz, Jani Nasruddin Albani, bila kamu nak meninggal dan kamu tahu di tempat kamu meninggal itu penuh dengan bid'ah, jauh daripada sunnah, maka hukumnya kamu hendaklah berwasiat kepada yang hidup keluarga. Bila aku mati nanti tanamkan begini, buatkan begini. Wasiat seperti itu dah jadi satu kepastian. Sebab bila kita tidak wasiat, nanti akan diuruskan, ditanamkan sebagaimana yang berlaku di tempat itu, yang memang sulit untuk ditekan sunnah. Jadi paling tidak bila setiap orang kemudian begitu nak mengubah orang lain tak boleh, ya ubah diri sendiri. Ubah, lama-lama nanti akan kembali. Walaupun kesannya seberapa, wallahu alam. Sebab Allah tidak akan menilai hasilnya. Allah tidak akan menilai hasil perjuangan kita, tapi Allah akan menilai seberapa kuat, seberapa bersungguh-sungguh kita berjuang. Bukan dinilai daripada hasilnya. Mungkin hasilnya kita tidak sempat menikmatinya. Siapa kata yang tu hari, ibarat kita menanam pokok, kita baru korek tanahnya, kita letakkan benihnya. Lepas kita letak benih, kita siram, kita mati. Bukan sia-sia. Anak kita meneruskannya hingga pokok tadi keluar tunas dia. Keluar tunas, anak pula mati, belum pun berbuah. Cucu kita memeliharanya sampai dia berputik, belum buah, cucu dah mati. Tak apa, kan ada cicit. Cicit jaga hingga berbuah. Bila nak petik pula dia mati. Tak cepat rasai buahnya. Tak apa, kan ada biut. Biut pula lahir ini dibungkus buahnya, sempat menikmatinya. Apa kita fikir kita yang korek-korek lubang tadi sia-sia? Tidak. Nabi Ibrahim doanya dimabulkan sekian ribu tahun apa? Itu Nabi Ibrahim. Usaha ikhtiarnya, doanya baru dimabulkan oleh Allah selepas sekian ribu tahun selepas berdoa. So tidak sia-sia. Lainlah kalau kita nak berjuang instan. Hari ini tanam, hari ini berbuah. Tanam apa ini? Tanam apa kalau hari ini tanam, hari ini buah? Apa ya? Banyak. Pokok kelapa pun boleh. Tu yang tiba-tiba ditanam, dia buah. Tapi tak kuat. Kadang malam-malam ditanam, kemudian malam hujan ribut, tumbang pergi. Mudah-mudahan asal kita diberi kesadaran untuk mewaspadai, punya waspada yang tinggi terhadap wakil ini. Dan banyak lagi sebenarnya bab yang ketiga ini sangat-sangat luas. Sebenarnya bab ketiga ini penjelasannya, setelah saya lihat dalam buku-buku yang lain berkaitan dengan Talbisul Iblis, rupanya sangat banyak ulasannya untuk bab yang ketiga. Yang bab yang keempat nanti sangat pendek sekali. Bab yang keempat sebab kaitannya dengan ta'rif sahaja. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.